Lapen thu do thulang, isi kangnek mene, kahedi mene aparty dolang, lake APHLC pulo, to latum. Latum ke mai meeting kedo aling si Sixth Schedule akitap ok tang titi. A leader komat abang lo, J.I. Kathar. J.I. Kathar pulote lake, a-ong aning ave amonit lo, a-Karbi lo lake. A-ong komat ne, aning komat ne si chinine lake. Athema, alangli kata Kathar, apiso ta Katharpi ke. Lasi aning avelo lake. Kathar asor helo a-ong lo, Kathar asor helo akorte lo, Kathar asor helo asopo lo, Kathar asor helo amehai lo. Karbi Anglong along inut nang amonit lo kechang. Non Sixth Schedule pangtang nai bang tao. Sixth Schedule along aron ajutang do itum Karbi Hongari itum aron, Karbi Christian atum aron, itum Homa along si aron do mati di. Kurkur hijan ke itum chepang chepang do longle do. Ma long ma, longle ke di. Jongsi komat ne, a-ok langno bang jongsi klemdet pulote lason abang pu abang ke, Homa along pensi phlung phuji ke di. Kephlung phit nangji apor lo non ke. J.I. Kathar aphan kephlung nangji apor lo. Karbi Anglong arat atum, lapen dak Socheng Dhenta arat atum lo. Inut banghini akorte do, do pu, dak ho, kedo ke kali, achili, achili ta amu ke bangse pu. Lasi nelitum neli lo bangso platform pen. Nangli jongsi Karbi akhei aphan chinghon, Karbi Anglong aphan chinghon, Hemprek jongsi nangji, Karbi Anglong jongsi chingthur nangji pulote, aphu kaheno aparty along dodunde pen, BJP aparty along nangchepa-okdun noi pusi neli choningri. Lapen Bisnong Boithalangso candidate, Rupsing Teron nelitum kachetoidun, a candidate Rupsing Teron nungjelo le. So Sixth Schedule alam aputhak pen. Sixth Schedule pangtang nangji pu apharman, Diphu rongsopi along risomar atum aphan, ari akan pave-et ape ri pachephlok-et si tovar kapadam, ingcham akam lo mati di lake. Aphu kaheno atum si hai ke lake. Aphu heno ne atum hai ma lason, cheplang hai ma. Rat anglum, anarlo er dangdang. Rat angno si ape ri chephlok-et si damlum lum, son atum aphan ingcham bubi de ma aphan ingcham pulang. Lapen kapingkha abang ke ingcham apo lo lake. Ingcham apo pulote lake J.I. Kathar. Si Sixth Schedule pangtang to. Kejong ke Sixth Schedule pu ke MAC keman kangtung ong, MLA keman kangtung ong, MP keman kangtung ong ajoine si Sixth Schedule pu risim ason ne otpo lapen rat along nangpo, rat ta nangkroipo pusi kamatha. Rat atum ta non ke kilu kelom arat kali non ke. Politically conscious lo non ke.